Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Good morning, syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. And good morning sa mga butan sa atong atingog. Welcome naman sa isa ka Sunday edisyon sa atong programa Istorya Espesyal. Ikaw po dihapon sa inyo kubos nga alagad Israel, Konsehal Israel Ising Salanga, no? Today is January 26, no? January 26 subong, right? And last Sunday of the month, subong adlaw, ano pa, wait lang, hindi actually sigurado kung ma-live kita sa page tayo, live kita sa bong, okay, wait lang ha, i-on na dyan, kaya wala, but sa ating radyo sa bong, live makita sa bong sa aton nga page, no, dili sa Diwa Easy Action radyo nga page, no, nag-live ako sa kanya cellphone, i-stop ko na lang sa anay, alright, dili kita sa, okay, sa page mismo na to, no, sa Action Radio. Kumusta ka mo dira mga palangga, no? Kumusta ang syudad sa Bacolod? Kumusta ang Negros Occidental? Kumusta ang Pilipinas, ang bilog nga kalibutan, no? Sige ang issue sa bilog nga kalibutan, kaya ang pinaka-dako subong inustoryahan sa bisan diin lang gid, no? Amo ang coronavirus, no? Ang ining right after gid sang gira, no? Right after gid sang though attempted nga war supposed to be between Iran and US, no, gwa naman, no, after ato medyo mapacify, no, nagwa naman ang bag-ong virus halin naman iniya sa China, kung nabalaan naton ang gira supposed to be coming from US and Iran, duwa sa giant nga mga pungsod, no? Duwa ka giant yung mga pungsod nga once gani mag-start iniya ang trouble between the two, ginaistoryahan niya sa bilog nga kalibutan because very powerful ini siya nga mga nasyon diri sa kalibutan, no? Ang atong war supposed to be ginatawag na ganito nga World War III ato siya supposed to be, no? Although napacify siya, no? Although damo gid nahalitan, pero right after the war, nagwa ining virus naman. And gitawag nila nga daw coronavirus, no? And kung trace gid naton, ang ginhalina naman ng coronavirus amo ang China. And China is known to be the largest, no, nation diri sa kalibutan, largest country when it comes not only sa population but even sa land area nila, no, katakot gid tama, no. And kita diri sa Pilipinas halos wa pa kita yan naka-recover. Halos wa pa kita naka-recover sang taal nga eruption, no, mga kalamidad ti ari naman bag-o naman. And ang ginakakulbaan subong because halos tanan, no, nga nasyon ginasudlan sang mga ng infected sining virus, no, isolate na ko, no, ang China, especially ang ginhalinan gid sini daw ano nga lugar ni ginhalinan gid sang
sang coronavirus Wuhan la mo. Check na to dire. Gin-isolate na no, gin sira ko no to ang lugar sa diin ginhalina da Wuhan, China, nga ginasuspitsyohan nga dito naghalin ang coronavirus, gina-isolate na pero kadamo gyapon siya nakagwa no, kag nagsaylo sa sari nga bahin sang kalibutan. May naglabot sa US, may naglabot sa Thailand, may naglabot even dito sa Pilipinas gani ko no, even sa Singapore may isa ko ka case, ano pa gitong mga alleged mga country may ara pagid sang katuan sa isang virus no do kadamo gid nagtagit ti tama no. And gin check naton last mga 2 days ago kung ano bla ang ginhalinan sang ini nga virus no, gin trace naton sa Facebook according sa mga study, according sa mga news, and it was found nga sa market ini siya nakita sang Wuhan, China no, sa market siya nakita. And gintrace pa nila. So duwa ko no ang possible na ginhalinan. Ang isa, well according niya sa balita, ang isa halin sa manog, ang isa halin sa bat o kung nalagit-it o kung kabug, no. And sang gin-check ang duwa nga pinaka-possible nga main source sang ini nga virus, sang gin-trace siya, gin-check siya, gin-test, na-prove nga sa lagit siya halin. Pero nga possible nga sa manog siya halin. Because ang manog to gali ko no, nagkaon na to siya sang bat no, sang bat from that area man no. That's why tigin nakaon lang manog mo. Tigin nakaon lang bat. So ang manog to is actually infected by virus man no, according diri sa agin basa naton nga balita no. Infected man siya by virus, that's why ginkaon siya ka tao, ang tao ng infected man no. I don't know kung ano to siya nga sahi sang bat o kung nalagit-it ti pamilya to guro ni Batman, but nevertheless it's supposed to be ang mga amos niya. You know, ang problema sini because dito sa China grabe sila karisgado no. Exotic food, mahilig sa exotic food, and I think parts ng ilang culture ang magkinaon niya sa kung ano-ano ang mga kasapatan no. In fact sa ilan yung naghalin ginakaon ng mga paka no, ang mga sorry gid sa mga nagapamahaw no, pasensya gid, mga you know, mga ilaga and etc. So this time ang ano naman ang alagit-it ang hindi diri manami ang ginimo nila ginkuha ginla kuno yung buhi ini nga alagit-it ginlapuhan dugin sa bawan lakotan da bisang sa kung ano labi nga utan no, for example I don't know wag ko kabalo pero nakita ko lang sa baw na siya eh. So why nako ang unto, why siya tinuan, why siya nabuksan dito pa siya ginbuksan sa sabaw mismo ya no, ang alagit-it may pakpak pa siya, nagangisi pa gani ang tsura ya no, ambot ginhita siguro hindi maintindihan kung gangisi to sa kung jokori ito tsaka hamak mo ang mga alagit-it yang agaplahuway dira sa kuiba. Gulpi lang iya, kibot na sila, sabaw na sila, no? Nabawa na sila yan, no? So, I don't know, hindi ko matsindihan kung anong sistema sila nila. But, di amo to, no? Ginkwa siya, ginlapuhan siya, and then, ginkaon nila, ya, no? In fact, may mga bata pa gani, ya, nga, nakita man yung nagkakaon, magin-slice sa tiyan, tingin sabor ko no daw, manok, no? Nanong ang sistema. Ang naging buta ko sa Facebook, ko siling ko, kung manok man lang pangita nyo, nagkaon lang kamutan ni manok, no? Ang Bisaya nga manok, mas may sabor pa, no? Safe ka pa. So, I don't know, siguro, nag-venture ini mga tao dito, nag-discover sa bago naman yung mga pwede na makaon, kag kita na guro nga, ang bat siguro, abin lang ko nito, pispis man gani, kaya pispis yung nakaon man eh. Maging nakaon, kaya may actually ni Papa, kag magulang ko, no? Nga pispis, nga namin siya yung sabor, ginaprito siya yan, no? Pero ginaprito siya, ginapanitan, ginakwaan sang balahibo, ginakwaan siya sang ulo, and then gina-fry siya ito. Ato itong sa bawan, nagyang itong pa iyang alagit itiano. So, ginapatihan, nga dito naghalin ang virus na from Wuhan, China. Kaya itong yung trace nila sa market, siya naghalin eh. And then, ang moto sa isaring sapat, again, test nila. And it was found nga ang pinaka-close nga result na nagapakita nga sa alagit-it sa halin, no, sa bat sa halin, yagin sa bawan, agin kaon sa mga tao dito, no. So sa subong may mga 17 or 18 na ang
napatay dito sa China, and then do more libo na ang infected sa virus. Although they already found a cure, wag ko kabalo kung ano itong cure na nakita nila, but they found a cure already sa sining virus. Although nag-mutate siya eh. Ang problema is nag-mutate siya. Baka nag-mutate, nag-develop into something, nag-change into something ini nga virus, no? So grabe. Siling ko do age of sorrow in siya, no? Age of loneliness, no? Age of suffering. Do tanan iya ginaboy subong sa kalibutan, nga nadagdag sa kalibutan, may eruption ang volcano, may war, may mga tsunami, no? May mga flood, may mga hunger, may mga virus, no? May mga epidemic, may mga masakit, no? So I don't know kung di niya siya patulong tanan, but kung tulokon mo gid tanan is being caused by human, no? Tao ni ang nagakos, ang tao ang nagakos ng gamo, tao ang nagakos ng problema, no? Tao ang nagakos sang iniman niya virus, etc., no? So kita naman niya, siguro the most nga mahimo naton is really to pray tagid na hard, no? Kung anong dapat naton iya nga pag-atubangon. We have to be ready, we have to be prepared, because do non-stop, no, ang nag-inabot iya. Pag-open ni sa January 2020 mo, no? Pagbukas siya gidya, grabe. Gira diri, eruption diri, linog diri, baha diri, kalamidad diri, no? Masakit diri. Grabe, no, nga pagsugalaw sang 2020. So I don't know, I hope this is already a reminder sa aton yung mga activities, no, nga ginapanghimo man naton diriya, no? And we have to be equipped with necessary information kung ano lang dapat naton nga itsindihon, ano dapat natin yung preparahon, kag ano lang dapat natin this time nga halungan tagbawala na, no? And speaking of that, sa buong nga ato naman yung environment naman, aton yung mga kabaybayan naman, no? Nagalala tungod naman sa basura na non-stop nga hinabuyan ay basura. That's why from my topic malumpat yung kadali kay base malimtan ko ni siya karon. Ang ginahimo ko sa balay, mayara mga distilled na mga mineral water, mga plastic nga makita ko dira, no? Kasi siyempre may mga damo dira nag-start sa amon na yun, si may daan namon diri nga balay, may mga border nila siya, no? Mayara sa mga bottled plastic na nakakabilin. Ang ginahimo ko sina, ang tanan, siyempre kung mayon na kung may trash can ka, and even ang trash can gani hindi siya epektibo gani, kay kung yaboy mo ta imo mga trash can sa imo nga banyo, ang imo mga shampoo, imo mga putos ang habon, kung yaboy mo na siya, ang matabo is malaptan na siya gyapon pag sa basurahan, then ula na siya, laptan na siya gyapon, no? Or kung di siya makalabot. Sa imo nga banyo, ang ako niya ginahimo, no? Kag pwede niyo man mahimo sa inyo nga banyo, inablang mga mineral water na bala, i-stock niyo na siya bala sa inyong CR, bisan isa or duwa lang. And nagtanan yung mga empty lang mga shampoo, habon, or I don't know kung ano pwede ang mga plastic, itingban nyo siya, kung malaptan na siya mo, especially kung damo ka sa inyo balay, malaptan na siya, instead nyo ibutan nyo sa isa kabasurahan or plastic, i-fold nyo siya bala, i-fold, ikulukuto nyo siya, kung damo nyo siya, idasok, hasta mapuno. Kaya inaya, medyo assured ka na iya, nga bisan diin pa na maglabot ang imong bottled water, hindi maglapta ang mga plastic. Imaginable, maabot na chimpo according sa mga environmentalist, no? Maabot na chimpo 10 years from now, 5 years from now, mas damo pa ang plastic sa baybay compared sa mga isda, no? Amo nakalala subong sang aton niya iya nga environment, no? So please, no, appeal kita sa aton mga pumuluyo as much as possible ang aton niya plastic gid ihalungan ta, especially I really don't think kaya naton subong likawan ng plastic. Kaya bisan diin ta mag-use mo ng plastic eh. May shampoo, may habon, may toothpaste, may even ang butangan sa imo nga gamit. Ang damo gidya. Kung ara ka sa inyo balay, hindi mag-zero ang plastic nila sa inyo, no? Why ta may mahimo sa subong. But the most that we can do is i-plastar siya natin sa inchakto nga ma-isolate naton ang aton yung mga plastic, no? By doing such, inang ako niya na-suggest, no? At least mas ma-minimize naton ang aton nga mga kaplastikan, no? I-compress naton
taguon siya naton, kag bisan ayaboy man sa basurahan, hindi na siya may assurance ka mas paano nga hindi maglapta, amusin na kadako ang imong nga basura. So ga-appeal kita, no, buligay ta, di ba, ito may mahimo sa bisan jutay na kamud sa subong pamati, kag kamud ang nagalantaw sa aton subong ya himuon yun ti dako na siya nga butang para diri sa aton lang mismo nga syudad lang yan, no. Ang gamay nga butang kung himuon sa madamo nga tao makabulig, dako na siyang contribution, dako na siyang impact, no. Happy birthday sa kay Jessery Hermuso. Yan birthday ako no subong. Yan ni suon ko. Carlos Stephen Ladua, greetings, no. Love you ako, no. Sino ba niya abnormal gyud Carl, no. Anyway, good morning da sa kay Jessery Hermuso. Bata ni siya sang suon ko na siya, no, bata sang isa man siya action man before, no, action radio agent katarag, no, dire before sa di ba easy action radio. Good morning dira sa Hermoso, no. All right, ang ako subong nga gusto i-discuss actually is ang naga-viral subong nga mga pictures and videos of Dinagsa Festival, no? Dinagsa Festival. Hindi ko galing sigurado kung pwede ni makita sa ako niya sa camera, no? Check ko na niya. Ang mga naga-viral subong mga pwede. Sige be, check ta be. Try lang kung hindi way kaso Kaya may naga-viral subong mga pictures actually, no? About sa Dinagsa Festival yesterday sa Cadiz. And try tabi pa ngayon, be feedback be. Email messenger. Meron ka? Sige be. Gusto ko lang ipakita because I was there yesterday. Ato ko to kagapon, no? Ato ko to sang okay. Are be, sige. Senta. Duwa man nga bilog na ya. Ato ako dito kagapon, no? Because I actually went there and sa ibang pagid niyang mga activity diri sa bilog nga province in Pilipinas, tani kung kaya man lang, no? Kung kaya man lang, gusto ko tani mag-observe, kasi ako din ang chairman committee on tourism. And silang ko testingan ko be kung pwede ako makalantaw, kung maka-observe, kung any activity nga pwede ko mabitbit or makita, nga pwede na ma-apply din sa atong bisyudad, for example, may aragid man, no? And may mga actually kasadya, in fairness man, kasadya man sang festival kagapon dito sa Cadiz, no? Although it was a religious activity and since hindi ako Catholic, pero with all due respect man sa aton mga tao dito, mga pamuluyo, kanami man niya, most of them, nagadagsa man niya, tungkol sila man niya nga pagtuo yan, no? Mga devotee, kumbaga yan, no? Celebrating the Senior Santo Niño man niya nga feast, amoy nang rason yung nga kita sang dinagsa. Nga festival, Dinagsa Festival is being celebrated because of that, no? But nag-observe kita dito kagapon and sari-sari actually nga mga senaryo ang ating nakita. But let's just wait. Ngayon pagkita sa screen, ang ginamin ko subong nga nag-trending siya nga balita. So you could give us feedback also. But samtang naplastar natin na siya sa mga waay dablas ang Facebook account, no? I-discuss ko dugay-dugay ang picture nga ipakita natin sa screen, no? But for now, may feedback lang din from Paul Villanueva, total ban, same sa San Carlos. Ang man Japon, lipat na okay na ang ginaduso. Subong ordinance, no? Ni Councilor Gamboa. Okay. So, actually, direct sa Bacolod, we have a plastic ordinance, but hindi siya total ban, actually, no? For the benefit of our tagpalamati. Kagawad Raymond Montelibano. Ayan, si Kagawad Raymond, tropa. O ginidira sa Handumana, no? Ligad niya communicate sa akin, wagit yung kasabat yato ako sa Cebu to observe the Sinulog Festival, no? Kadako-dako man yung event ng Sinulog. But anyway, balikanta ni ang ban, dili naman niya, gina-regulate actually ang paggamit ng plastic because we are, as a highly urbanized city, though hindi pa amos nakahapos, especially by alternative, no? Kung total ban mo ang plastic, dapat meron kita inog-present ng alternatives sina, no? For example, sa tanan niya malls, no? Kung may bit-bit kita, for example, ng ice cream, Yakult, karne. So tanan na siya, kung bakulon mo sa mall, basain na siya, plastikin na siya, no? Plastikin na siya, basain na siya, frozen na siya. So kung isulod mo na siya, for example, sa paper bag, marumpag na siya, no? So
my point is, I think mas namin kita na mayroon kita sang alternative para maka 100% kita implement sang pagban sang plastic diri sa syudad. Nakita mo, Noy? Nakita mo picture? Ginsend ko. Basera sa filtered message blaw. Okay. Sara na send ko na siya bagulang gid no, sa page sang Aksyon Radyo. Alright. Sige, double check lang pipalihog. Okay. Kaya dudugay, pag as soon as ma-post na siya diri sa picture naton, sa aton niya page, itistingan ta i-discuss naton, no? Kag i-describe man ini siya sa itong mga tagpalamati sa radyo because hindi man tanan subong may aras ang Facebook account, no? That's why ibutang siya naton sa aton niya account, dugay and i-describe naton diri sa radyo. Although mabudlay siya sa radyo, ha? Mabudlay siya isulod sa radyo because, okay, arin lang. Imo na Facebook request? Imo na hindi. Rex? L-Rex? Imo na okay, dili ko i-send? Alright, sige. Amo ni subong high-tech sang generation, no? Send na lang, sang pictures, no? Alright. Okay. Check nato kung na-seen ang ato niya. Send ko na, ha? Send ko na. Okay, very good. Alright. So, dugay-dugay, sa mga monitor, di rapid, di man mo open sa inyong Facebook account. So makita naton ang pictures. No, kadto kabudlay siya actually i-describe. No, nabudlayan ako sino mag-describe. Okay. Alright. Okay. Kaya share natin diri sa ato niya page man. Kaya para both makakita sa radyo kag sa Facebook, social media, no? Alright? Okay. So dugay-dugay i-flash siya sa screen, no? Kag para makapangay ko sa inyong reaction niya, no? And to those naman niya nga gusto man maghatag sa ato nga feedback, pwede kita mo gihapon, maka-send man sa inyong message, no? Paano naman? O private message lang sa iban, no? Currently, nagahimo kita subong, nagagamit kita sa aton yung original account because we have 4 accounts. Basta iba naga-message, bila sa akong lang isa ka account, no? Ari ako subong naga-open sa akong niya messenger sa aton yung original nga account, no? Okay. Now, ang aton subong nga pag-istoryahan is all about celebrations. Ang ikablo ka mo sa isari ang mga celebration diri sa Negros Occidental. No? In Kabangkalan, although I ko naka-attend Ligad because I went to Cebu to witness the Sinulog Festival, ilang tao, tatapanon sila nagapalakat sa ilang manyang celebrations, ilang manyang event. No? And it was found nga ang Cebu Galia is a province-wide niya activity. It was a province-wide niya activity. Hindi siya Galia ka city, no? Hindi siya iya ka Cebu City. Bilog ito yung probinsya ang nag-celebrate sang Sinulog Festival. That's why nagapanaog dyan na nagpuli kami sang medyo highlight na nagapanaog dyan tanan niya pumuluyo iya sa bilog nga bahin sang Cebu ya, no? To Cebu proper to witness the Sinulog Festival, no? Katahom sila mga music dito. So, dito ko nakita nga, ano siya galia, province-wide siya yung activity, hindi lang siya iya ka city, no? And same reason, nga dagsagit siya, it was a religious activity actually, and every January, doon mo na siya ang celebration, no? Especially sa mga utod natin yung mga Catholic, no? Ang January, do feast yun siya ni Senyor Santo Niño, no? That's why naga-conduct sila sa activity pariyosin, no? And ang Cebu, although na-observe ko man dito sa Cebu, traffic-wise, grabe man ang traffic dito sa Cebu, no? Duble guro ang traffic. Do Manila, nagitsaya, no? But katahom man sa iyang lugar, no? And ang ilang celebration is being participated by well, sa sari man, no? Damo to foreigner ang nagkakadto sila, just like Mascara Festival, nga dagsa man dili sang
pumuluyo sa bilog man niya nga Pilipinas and even international, same man dito sa ila, no? And tahuman sa mga music na actually dito. And hindi ko sure why ko kalantaw sang activity sang sinulog sa Kabangkalan, so hindi ko ma-compare ang crowd. But yesterday dito sa Cadiz, damo gid sang tao, no? And 90% nga sa nag-enjoy dito pintahanay is ang mga kabataan gid, mga millennial gid, no? Congrats magaliko no sa Bailes de Luces ang La Castellana. Yes, I think nagdaog sila, no? Mayor Maymay, congrats sa imo ha. Nagdaog sila, I think, sa ang Bailes de Luces nag-compete no, ang Bailes de Luces dito, and nagdaog man sila, do. I think first time nila, and bugal sa Negros Occidental man, no? According kay Gawad Miles, Bravo Pilaes nami gid no ang sinulog sa Cebu, no? Nakita ay kami to actually. And good morning sa kay Michael Noble, sa kay Yudairi Quinta. Good morning mo ko nun. Naomi Rosquillo. Good morning, Naomi. Kag sa kay Jury Papang Cuevas. Ruby Fukihara. Nag-greet sa ato niya Facebook. Subong, no? So, good morning, gid sa inyo tanan, no? And happy listening. Priscille Doctora Plotenia. Good morning. Alright. Ang hinihimo ko, pag may nag-greet di gani, ginabasa ko dayon because kadasik sa iya madula. Hindi ko na siya malaot dayon, no? Alright, we are still waiting for the picture sa screen so we could discuss and we could ask for feedback sa aton niya mga tagpalamati, and at the same time sa mga nag-aupod sa aton diri sa aton social media. Good morning kay Kapitan Imelda Bangwanga. Good morning, Kap. Ayan, and Juliet Velasco, good morning man, no? Juril Cuevas, mapasinsya gid, no? Wagid ako naka pamasyal dira, no? Sa aton mga grupo, lately very busy gid, no? So good morning dira sa inyo sa aton mga tagplamati sa Bilog nga Bacolod, mayong aga gid. And while waiting for the picture, i-mention ko ng ligad, release kita sa aton niya assistance, no? First nga distribution sa aton niya assistance dira sa syudad sa Bacolod, headed by Mayor Bing and Vice Alcid Familiaran. Kadamo sa activities nga ginakandak sa aton niya syudad, no? May ara kita sang distribution sa financial medical assistance, no? And si Mayor Ligad, si Vice, nag-attend man sa senior citizen naman ni ano, nga free naman niya nga pneumonia, headed by Councilor Cindy Rojas, no? Vaccine naman to siya. And subong, ang nahulat sa tanan niya, Congressman Grega sa Taya Basketball League, ari naman, nagabalik naman, no? For this summer. So, damo sa activities nga balantayan naton diri sa syudad sang Bacolod. Oh, by the way, gali, before ko mag-start sa akong diri nga ginahulat nga topic, ari na siya. Okay, na-post na siya. Alright, this is parental guidance sa aton niya mga viewers, no? Basic ang galanta ang mga bata bala, sorry lang gid, no? So pag-open ko sa Facebook ko this morning, may mga naga-trending nga pictures, no? So ang first na picture sa buong nagapakita sa mga kabataan nga may mga posters lang nga ginauyatan. And then ang unod sa ilang mga posters, sa mga dagko lang mga kartolina o karton, sana all may MONAY. Amo siya unang nga picture. Ang saka picture na butang dire Kuot by Lupinta, because pintahan ay siya eh. So Kuot by Lupinta. Ang isa naman niya is actually hindi ko maintindihan. Ano na siya man? Ranguson. Ano naman? Wait lang, check ko ha. Alright. Mayroon pa dyan next picture. O sige, ang next picture nagapakita dire. Sige, check tabi. Kung may isa pa kita picture. Actually, madamo ina siya nga picture, pero tatlo lang ang send ko, ginkuha ko na siya. Are, isa naman niya, bitbit sa karton, nagabot ang free sex, no? So, free sex. So, nagalibot, inisla kagapon, nakita ko na actually, may mga placards sila nga free sex. And ang isa ka picture, naman, I think may third picture pa ni siya, nagapakita sang nagasinaot ng mga kabataan niya, no? Nga, I don't know kung mapakita siya sa screen. Pwede siya pakita sa screen. Okay lang na siya. Okay lang, no? Ay, di pwede. At tuntukan sa out, bala, mga picture. Sige, try ta kung pwede siya Okay, ang third niya picture is nagapakita siya nga nagasaot sa babaw sang lamisa,
And then, doon hindi man siya totally new, di ba? Hindi man siya totally nag-ubagid. Hindi. Ay, siya pwede. Okay, wait lang. Hindi. Ay, hindi siya mag-play. Picture lang na siya. Hindi siya mag-play, hindi lang. Picture lang na siya. May ko din may video, pero hindi ko siya gusto i-play, kaya hindi siya nami. Picture lang, nari siya. Hindi lang mag-play, Kay, yan, nag-auban na sila, tapos, ang isa na, I think ginapahid niya ko, no, according sa ila, kay bahay ko na siya nakita agapon. Kaya paglibot ko yesterday, ginalantaw ko kung paano ginakandak ang mga, din ginaplastar ang mga sound system, din ginaplastar ang mga stage. So, ini siya nga event, why ko na siya makita agapon. Nakita ko na siya, gin-post sang tatlo ko ka Facebook friend, pero gin-play ko man siya, and then, amo na siya, dugo sa tsaot sila ginauba, tapos ang mais dugo na pahid niya siya sa iyang dugo na pahid sa iyang ang inagauba ni bala nga isa niyo, ang ginauba yung iyang nga panty, no? Dugo na pahid niya siya sa iyang ang mais na pahid sa iyang buli, nakahon sang iyang upod. Duka sa jam lang duka dinungol man lang sa ila. But nag-anugit siya, okay, next page lang guro, kadyan siya naman namin. Nag-trending siya subong, nag-hatag subong, nag-entertain, grabe subong ang mga feedback, grabe subong ang mga reactions sa mga amos yun nga mga pictures. And the reason why yung discussion natin this morning, para makapangayo kita actually reaction no sa aton yung mga tagpalamati, no? Kung ano naman niya ang ilan man niya nga okay, ang ilang mga feedback about sini, no? Kaya tikadamo, gid sa nag-react actually sa social media. And, good morning, Kapitan Herman Bululaza, no? So, paglibot natin dito kagapon, sari-sari nga mga events ang at nakita. Unahon tanay, with all due respect sa Cadiz, katahom sa pag-andak nila sa activity. It was very organized, meron sa street dancing activity, katahom sa ilang mga presentation, in fact, katahom sa mga pictures, and, do crowd drawer gidya ang pintahan na yan, no? Hindi ko actually why ko ka-research kay hindi ko prepared about this nga matrending siguro the following morning. Pero nakibot lang ko this morning nga amo na ang reactions, nakibot lang gito actually, pero kaya ko ang akong perspective paglantaw ko kagapon is paano ginakandak ang activity. Ano ang attraction sang sining event nga ginadagsa gid siya. And nasabati niya nga ako niya answer. Pero wala akong naka-research kung paano nag-start and nga pintahanay. Nga di nag-start ang pintahanay. Kung ako lang yung subong yung makuton mo personally, pag hindi ko, nag-start ang pintahanay, siguro, kahit siyempre, ano man, basta lamang ko blao, ti Senyor Santo Niño, ti itom na siya mo, black na sa rin. So, dapat tanan, black. To amo na siya siguro pag hindi ko. That's why ginapintahan itom. In fact, sa kabangkalan, pintas la itom, dapat itom gitang guya mo, do siguro, do reflection, yun na siya siguro, isang black na sa rin. Hindi ko kabalo, ako na personal ng observation. Pero why mo ko kabalo kung paano naglabot sa amo sa nga punto. But, sinisubong sa Dinagsa Festival dito sa Cadiz, in fairness sa ilang organizer, katahom sa maplastar sang event, no? Kag effective katama ang pintahanay, tahom ang iyang nga dating, no? Kasi siyempre, kasadya, bisan di mo kilala, pwede mo siya pintahan, pwede ka ka-istorya siya, pwede ka ka-interact siya. It could be parang a way nga pwede mo makilala ang mga hindi mo kilala. It could be a way nga ma-approach mo ang crush mo dabi nga ato dito yan, no? Pero nag-appear ini siya gulping ang mga pictures and why ko nag-mind? Actually, why ko nag-mind, kung why pa nag-trending, why ko siya na munalungan? Lain ng ako niya perspective kahapon pagkadto ko, lain ng ako niya panulukan eh. Ako na pangmatayan to kung paano yan gina-attract ang tao, nga adamo-damo gid sa nagakadto, and then nag-abot ni siya. Now, wait lang, basahan ko na yung feedback. Mga kabataan subong, mga bastos lang, mga raskal. Ayan, ni Nicolay Camp. With all due respect, by the way, sa ato mga kabataan niya, iba, hindi man niya tanan, no? Iba nag-enjoy man dito. Yeah. But may aral lang kaya sa amusin nga senaryo kagapon. Imaginable, fiesta sa Santo Niño, pero amo na ang mga kabastusan ang ginapanghimo. If hindi maaksyonan, well, what we expect for the coming years, dapat may maparasahan para hindi pamarisan pa sang iban. Ayan. From Nicolay Campbell, no? From Riza Agpalo, grabe
gawitness namon kagapon. Very disappointing. Basi mga taga Bacolod mo na daang iban, mga pangayaw, hindi mga taga Cadiz. Actually, nakita ko kagapon, though 50% sa mga nag-attend dito, taga Bacolod, no? Taga Bacolod. Damdahamot at nakita agapon, nakilala gid dyan, no? Nga nag-enjoy upot sa kapistahan. Very few lang man actually ang may amo sa activities, no? Jutay lang gid. Pero I think ang pinaka-common nga reaction is that supposed to be this is a wholesome activity because Senior Santo Niño siya, no? Nga feast and belief in siya sa aton mga utod yung mga Catholic, no? And that is being celebrated, and in fact isa na siya ka religious nga activity, no? Pero kung pinsaron tagid man tuod ti ng bisan diin lang man subong, no? Because ang kabataan naton subong hindi taman kontrolado, no? In fact kagapon upod yung mga SKs, upod yung mga young people kuman ang ako niya observation actually isa mo sini. Wait lang, nami na sila patira sa buang. Amal na Jeff Anderson from Holler, grabe, nagit sa mga kabataan, wagit pagungpugong mga supog. From Cara, next time, dapat more police visibility para sa wayon ang mga binastos ka ginarasaras. Actually, kadamos ang police kagapon. Wala, but sa mga kapulisan, may mga force multiplier pag ito sila kagapon, no? And I think the reason niya, hindi na masita ni siguro, kaya may sakap ka ni Opo Japon niya, damo-damo pinta, bayo, ginubay, ha? Kagintrapo, ya sa iya nga lawas, ginsita siya gani, kapulis, no? So ka na bayo mo. No, so hindi pwede. May police kid man to kagapon, no? Pero, hindi ko kabalo kung paano sa tuod sa wayon. Base bala kung taga-silay na kuno ang mga nagasaot. Okay, hambal ni Nicolay Campbell, no? Taga-silay kuno ang nagasaot. Anyway, siguro tungod ko mayara kaya ble poster ang ginalibot mo, why ka violation yung ginahimo eh. That's why siya siguro bala madakop kung masaway kagapon. Pero, gin-check natin dire. Okay. Okay, wait lang. Check ta anay. Ang aton dire yung mga reactions. Alright. Kami ari dire kagapon nag-post eh. And actually kanami man sang iyang feedback, no? Kanami sa mga reactions sari siya. Okay. Gin-check ko sa post ni Kapitan Charlie Chavez, no? Former Kapitan Charlie Chavez sa Barangay 22. Ang iyang post 705 ka shares actually, and ang may mga feedback man diri nga naghatag aben nagro nami, no? Hindi gid wholesome. Damo ko ginanakita, which is naumay kita ko kalain sang image ng LGBT, taas noo pa sila mismo gahimo pamaagi kung nga i-hate kag hindi kita respetuhon, hindi ta kisa mabasol ang mga naga-discriminate kay kita man hindi ta mabasol nga gina-discriminate kita kay because man sa pagka-immoral sa mga ginapakita kag pabatsyag naton sa parehas ta. Sad but true. Amo siyang comment from Rayjan, no? Isa ni siya sa mga nag-comments naga-viral nga mga picture subong, no? And may man dire their parent must be so proud of their achievement. Wala pulos nga activity. Pinadayaw lang. Yan. Dirty cunts from Welmar, no? And another comment dire, accepted na nga LGBT are human, pero ang ilan ni nagagawa gid siya ang pagka evil nila. Ginbutang nila ang iban sa ang iban niya maayong LGBT sa alang-alang. Kaya bigis na nagasaot, well, I believe ang nagasaot diri subong is LGBT member, no? Amo ning kadamo sang reaction dire from LGBT. Wala naging respetar ang iban kay luyag niya lang niya magladlad. This is a religious activity in honor a patron of Cadiz, not a floor show, according kay Mark Silver Castillo. And another comment from Arlene Raluto, subong lang ni bala nag-amuni ligad nga mga tinuig wala man kabastos gid sa ilang ginhimo kakadalahig ang iban sa opisyon nila. Mayo ginyo balaan sila may gid maban sila sa kada dinagsa sa Cadiz, no? And another dire nga comment from Roland Kabahog, I can't respect anything like this. Y'all want acceptance and respect, yet you don't even respect yourselves. And hey, why I'll ask for acceptance if you can't even accept who you really are? Ayan. Another feedback, may nag-post dire isa pagit ka placard niya galibot niya gapon is ang
5 ka letters by Lored Hurst. Amo siya nabutang dire. 5 letters by Lored Hurst, no? Okay, isa naman ni kabata man yang ang nag-post man. From Tina Duholes, mga when you gid be ma-realize nga hindi manami fiesta sa lang tani set aside yung man ang inyong mga padayaw. Okay. And another comment from Mike Torres, mas namitanan sila paprisuhon public scandal ina ako official sa Cadiz, hindi ko ni panapason ang nabastos nilang Cadiz nga mga ultimo man lang na sila nga daw mga kundi indiin lang ilang mga itsura nila mga ano ni tapos sakaan kaso ipa-community service sila sa bilog nga Cadiz. I think ang kaluluoy dire isang Cadiz, no, ang government sa Cadiz. Because ang intention sa Cadiz is tahom nami pure ang intention sa Cadiz nga mag-conduct sang religious activity, maganda sa kapistahan, and in fact ako ya personally ginwitness ko gito successful ang ila nga kapistahan except for this, no, except lang sa mga amos nga mga activities, no, na nakibot kita ko gani man. From Neja Elementary School, Preciosa Cabintoy. Good morning. Alright. Next time, dapat may mga police visibility. Okay. Alright. Okay, so ang iban pagid yung mga feedback ka ibasahon naton dugay-dugay kay dumagasamo diri ang aton nga Facebook comments. So ara sa mong sa screen naton makita amo na siya ang mga activities, no, nga not activities few sa aton nga mga na-witness dito agapon. Damo pa na siya actually pictures, no, amo nang nanay aton nga gin-check. So another feedback from JM Ibanez, tani bala may pinsar naman ta tani miski hindi tanap gan respeto aton self, miski taga atong respeto ang mahal nga Santo Niño kay it's not just a dinagsa but feast of Senior Santo Niño. Kung hindi nyo gusto respetuhon self nyo, okay, go. But hindi nyo lang pagkalimti respeto ng inyo dutang na tauhan kung taga-Cadiz kid man kya mo. Gaya nyo man respeto ang lugar lugar kaiban kung gusto nyo respetuhon inyo dutang ang natawan. Actually, na-observe ko agapon dito, hindi ito ya damo to taga-Cadiz, but mas damo pag ito ya ang nagdagsa yang mga taga-iba niya lugar ya, no? Damo ko nakita iba niya ni hindi pa to ganito taga Negros gani, no, kailangan language is Tagalog, meron pa tong ilang language is Cebuano. So it was already a mixture of different nga mga turista na from different parts of the Philippines, no? Ka-unique ang magidbis ang iyabi nga sistema, no? May mga street parties la agapon and damo man sa mga kiosk ang setup nila, no? Medyo Cadiz City is a second-class city, but every festival nila yaga dagsagi dito ya ang mga turista ag mga bisita ya, no? And lately amo ini siya ang mga nakita dito sa aton yung mga kritik, no, grabe katanda man, and I'm very happy and I'm very glad nga may mga group of young people man mismo ang nagpost ni be mga young people man mo, no, ayan ang nagpost ni mga young people man actually, so di mo makita ang mas paano balance man siya, may mga young people nga possible pares sa ila sa picture nato nya wa man niya nagahimo sang kadulungulan, no, sila yung nagadinungol dito ya, pero may group of young people magyapon yang nag-observe kag hindi man namian sang ilang act ni ginimo ya. So but silingon, if there's one thing na namian ko diri kaya ang mga naga-report actually, ang mga nagareklamo actually, mga ano man, mga young people man mismo. So dira makita nga mera man dito yung mga group of young people yang ang mga nag-observe kag hindi man niya namian ya, no. And mera man niya sa mga like amo man ni ilang niya nga tripping ya, no. Kadagsa man ng mga bastos dito, konsihal, from Ronaldin Teruel. Ayan. Good morning, Mary Jane. Hindi ginamit ng tahon ng ni Alfredo de Roa, no? And ma-reflect gid ni sa government ya Cadiz sad from Romeo Baligwat, Migo. Thank you, gid, no? Alright. Okay, may isa din, hindi ko mag-greet yung ngalan in-check, no? But anyway, lately subong aga lang gid siya nag-appear actually nga trending nga issue, and for sure for the next few days magwa pa ini siya, and I hope may mga realizations kita coming from this, no. Nang taon-taon obserbahan ta kung ano naman ang action nga ipaghimuon sa government of Cadiz about this, but dati ko ako maglantaw ya
it is beyond their control, you know, why na mahimo yang ang kadis siya, no, I mean, ano naman nila be, no, the most nga mahimo naguro is iban na next time deploys dato mga police, no, deploys na dito mga force multiplier nila, and then tanan nga makita nila isabay yun nila guro dapat yung may mga amos nila kajuta naman sila actually, why nila kalabot jari guro 20 kataho, no, iba nila ang mga placards like that. But for now, this is another lesson nga i-learn nato, no, but itakot siya natin anyway because January is parang festival ni siya sa bilog nga Pilipinas, no, ang hindi lang sa diri sa Visayas, hindi lang sa Negros, hindi lang sa Iloilo, hindi lang sa Cebu, but sa bilog ng Pilipinas siya, no, belief ni siya sa aton yung mga utod nga mga Catholic. That's why discuss gid nato siya subong, and then amo nag-appear ni siya subong ang amo sini nga mga activity dito, although few lang gini siya katama. Ako ya tugid ito gapon niya, kabalo gito nakita og gidya, few lang gini sila ya katama ya, the rest ya ga enjoy lang gito ya, the rest ya gin celebrate lang gid nila ang kapistahan ya, no, ini ang sa picture sa bungaton gin present juta lang ni sila ya, in fairness man, no, hindi ta mapag-generalize gid niyo do nga do bilog gid nga fiesta ya do ka law I gid, no. Very few ni sila, mga 20 to 30 lang gid siguro ka mga kabataan, the rest libo to mga kabataan niya went there to enjoy. Pero isa lang kabutang na observe ko dito actually, ang nag-enjoy dito yung agapon niya, mostly mga boys, no? Kaya siyempre, guest-serve dito Ilimnon, no? And gapintahan ay, magpintab sa niya parts ng lawas, pwede mo pintahan. And why ko yung na-generalize ang kalabanan? Pero sa ako, nabi mga upo dyan, mga kabataan niya, no? Mga SKs kong ganda lagi, obserbahan ko lang sila. I think most of them, manariyara ko yan, makontrol ko mas kiba paano. Pero pag wala, tendencies are, pagusto sila ya, pagusto sila ya butang pintas, sa hindi niya parts ng lawas, siya sang tao, dira yan, no? Especially sa mga kababaihan dito. So, amo to yung isa kabutang ng, I don't know, base ako naman observation, base sa laman ko, pero amo na siya, no? Ang isa sa mga disadvantage man, especially kung babae, kaya nga ato ka dito, kaya tip na gusto to sila ya, why ka choice mo, hindi ka pwede pangakig, hindi ka pwede pangutos. Why, may rule na dito ya, once ato ka to ya, hindi ka pwede pangutos ya, gwa ka to ya kung hindi ka gusto mo pinta. So, pagustuhan na ito yung butang pinta, any parts ng mga lawas yan, no? I think that's one observation lang din observe ko kagapon yan, no? Pero in fairness, do man dyan mo kagapon because do accepted naman sang tao, no? The fact mo lang ato ka to, dapat embrace mo nga part yun asaya, no? Ang pintahanay. From rain, yaw, pati ang mga saot-saot nga kauba-uba. Gadag sa man dito. Ami Rose, happy Sunday. Erlinda Pagran. Habang ni Erlinda, good morning. Councilor, mayo, gid na ang matapna na sila subong. Kaysa next year damo, pag gid na magsinunod. Tikalaw ay nagid na iya. Ina sila kung hindi nakasuyop droga, basta nakamariwana. Suyop red horse or any makahulubog na ilim nun. Amon ang wala sila nahuya. No, I don't know. Actually, hindi makagusto mag-accuse sa ila, pero wag ito kabalo, no? Pero na may video na siya actually, wala ko lang hindi lang gusto ipag-play, no? Namin na sila ipapangita ang tagaan sa nagkakadapat niya aksyon para hindi maparisan from Koizki Bailoses, no? So nagataas ang awareness, no, sa aton diri nga mga pumuluyo, no? And amo na bala ako lang gidjate, I don't want to sound righteous man, no? Kasi nagagyo man kita dira, no? I must admit ako yang nagagim ako sa teenage man nga life, yeah. And I also had my fair share of fun and excitement, no, so nagatubo ko. Siyempre, you know, as human, nag-aagi kita dira, sala kita, you know, naga-experience kita, naga-venture kita sa mga butang-butang. But ang ining generation is naglain na gid compared during 10 years ago lang ang mga batch si kanya nung Henry is Pulgar. Nung Henry, ano nga ang teenage life mo mga 70s ka? Teenager, mga 70s, 80s ka, no? Ang teenage life mo, 80s. So nung Henry is batang 80s. Ako, ang teenage life ko is 20s. 2000. Oh, dira kuya, hindi mag teenage life be. 1993, 2000. Sakto. Dira kuya nag-enjoy kahit 17 ko, year 2000 mo, mga mo na, batang, ano kuya be,
2000 yabi nag-peak man yang akon man yang edad yang nag-enjoy mo kuya. Do ka lain to ya sang that time ang activity sa mga young people ya no. Sang una be, sang una ya do hindi ki man niya uso ya ang party gidi. Ang party ya sang una gakatabo to ya sa mga barangay. Ang patokar ka bala music tapos mangita ka pares. Doon mo na to yan, no? Ang baile-baile, do ka wholesome ka tama. Baile-baile, tapos kisa bayad, kita be, kung may gusto ka ng music, patokaron, din patunga ka mo dahil ng saot. Ang pinakakilig to, pinakaduwald, mga memo sa unay, masaot yung sweet eh. Nga do ka huluyan, naging sa unay, di ba? Magtokarang, usually sa bailihan, ano na mo, disco na mo, pero magtokarang sweet yan eh. Dapat kabalan ka before ka makakuha da sa uton mo nga. Amo to pinaka-wild na sa una, unlike subo nga chimpoya nga, lain naman niya ang trend sa mga kabataan subong and medyo masubo lang gid siya tulokon kay doon di mo na siya maintindihan no kung ano na bala ang nagapa-enjoy sa mga kabataan subong si Nong Boy Nong Boy ano ang imo nga teenage life nga tuig batang ka pag teenager ka 70s ka 70s na teenage life mo sinong Henry 80s no. Para nung Boy Duranya, tila ay maning urong ilang nga gimmick during their time. Yes, ilang nga hubinon niya, no? Lay maning ilam niya. Kaya sa nga mo, chimpo bala, no? Na-recall ko lang, baili-baili lang yung party sa una mo, sa barangay mo, sa inyo amo man. Do ka simple lang kita tama, no? Sang party before. Unlike subong, grabe na gid, no? Grabe na gid, siguro tungkol nag-upod man sa pag liberated na katama in advance na man ng mga kabataan subong maybe influenced by technology. That's why lang balog di premisa akong programa bala. Siling ko kaluluoy gini sa mga kabataan sa ulihi pag ganyan henerasyon. No, because kung amo ni subong lala sa aton nga lifestyle, how much more ang mga masunod pag ganyan mga henerasyon, no? And that's why gani we really hope and pray nga mera kita gyapon sa mga ma-influence nga mga young people dere nga mapakita sila nga dapat ang life is not just about partying, no, not just about having fun and friends. Life is dapat ma-realize ta kung ano ang pinaka essence ng aton nya kabuhi no, and it's okay to commit mistakes sa nagatubo ka, part of your growing up, but dapat may control gid gihapon. Guidance of parent is very important. At the same time, bilang isa man niya kapamatanon, dapat kabalo makita no sa aton iyang limitations, kabalo kita sa dapat aton niya himuon. Sometimes we commit mistakes and then mayroon man niya nga pwede mo pa siya mabalik, pwede man niya hindi. Bawalan mga idol ko si MD. O kinagdagayan naman ko di si MD. Amo naman yung ma-energize sa akon, bilog naman niya adlaw. Salamat sa kay Mr. Sandy. Yan. Amo na ko actually, amo na nag-energize sa ako niya nga sa edad ko yan, makalantaw pa ko to yan sa mga events sa iba niya lugar yan, no? Amo na siya ang CMD. Ginasigpot ko itong bilhin mo sa akin la. Meron ko to mo itong gamit yung gapon before ko nagato sa Cadiz para may energy ako yan, no? Para mag-observe. Salamat gid Mr. Roland, no? Mr. CMD. No? Kung naman na siya, bilog naman yung adlaw na ako niya nga stock no kamudira no basi kung may testingin nyo no ang CMD tested and proven ako na personal wala kayo maginambal ng anything ako na personal yung experience ya proven and tested na ato ni CMD no katahom gid no okay especially subo nga may sensitive ang tanan sa coronavirus no dako ini siyang butang para sa aton mga palangga why naging kita sang time but before sina ari pagid resulta ini kagindula ang GMRC sa eskwelahan from C. Brillo Joems, from Cheryl May Estrella, hugot lang gid nga guidance counselor sa mga kabataan. I have a 14-year-old nga anak, hindi man siya amo na. Correct, exactly. No, so depende. Actually, ang pag-motivate, ang pagdisiplina sa kabataan, ang pagpaitsindi sila, gid yapon sa aton panimalay. Mga palangga, ang education nagasugod sa aton panimalay. Tandaan na gidira na siya na-establish ang prinsipyo kag ang pagpati sa aton mga kabataan, no? From Jan, purok-purok nga festa sa Jan at sa una, di ba, Kaz, according sa kanya cousin niya, tsakto. Because during our time, ano pag sa chimpo niyo ng Boy Duranya, batang 70s, pagit saya kuno ya, mas conservative, pagit kuno sa ilang chimpo ya, uyata mo lang kamot sa babae, sa una, pakaslan mo na, no? According iya sa ilang chimpo, kanong Henry, way mo kabalos ng gimmick nila, pero sa una, may mga biliya, may mga disco bar naman sa una, pero hindi lang siya wild, no?
Sa tiyempo nyo nung, amutong do mga, may mga disco-disco, nga do mga DIDI, hindi, mga swing-swing na tiyempo. Kaya nung boy na yan, no, tiyempo. Sa inyo, may party naman, sa 80s, meron naman. Okay. But not unlike subong yang adula, ay nagayang sistema nila ya. Okay. Sobra naman na yang ilaya, duwa niya ng mga manners sa common sense. If ano ang feedback sa ilang ginhimo, himo na nila nga butang. Okay, according sa Lester Elwa, no? Nag-comment na ni si Jean, ang ako niya cousin dito sila. I think kilala ito ang mga taga sila eh. Good morning, Councilor Family Pasman, family in Silay, alad ang mga kaparintihan ko sa Silay eh. Na-mention di actually, nga base ko ng mga nagasanaot dito is from Silay eh. No, may nag-comment din, no? Base ko na from Silay dito. Okay. So, last nga comment, yung basahon natin, pang presohon, asla dapat, Councilor Ising, para magkaladudla, ang ilang ginikanan na mo ang pasabton. Okay. But, before kita mag-close sa atong programa, we cannot put the blame sa atong ginikanan alone. Because remember, ang kabataan, subong tungod sa ka-liberated nila, tungod sa ka-advance nila, naghihimo sa desisyon niya ila. Ang ginikanan, sa unang dako-dako impact sa ilang life. But subong, I don't know kung ano pa, because strong ang influence sa palibot. Amo na bala, ang ako nagidya before ko mag-close sa programa kay 9:04 na, ako nagidya piece of advice, ang inyo kabataan, patakuan nyo lang may pagtuo, kay maabot ang tsimpo, gain nyo bala sang strong relasyon sa Ginoo bala, mga ginikanan, kag sa mga kabataan ng gilantaw subong, maabot ang tsimpo, may kabataan ng mga mo, i-establish nyo bala ang bako nyo relasyon sa Diyos, kay maabot ang tsimpo, madinungol na sila, matinunto na sila, maagin na sa stage nga crucial katama, especially ang teenage nga life. But believe you me, the moment nag-establish ka na relasyon sila sa Ginoo, sang gagmay pa sila, once nag-instill ka sila nga heart, at sila nga mind, kung ano ka-importante ang pagtuo, ang Ginoo mismo niya na magbuya sa ila. Believe you me, mga ginikanan, no? Bisan matalang pa na landas sila, mag-abot na tsimpo, but maabot na yapon ng time, tested and proven, ako, personal ko ng manifestation, yan, no? Nadula man ko 10 years man sa ako niya faith, sa ako niya pagsimba, hindi na ko yakit, grabe nga influence sa palibot mo, ka dinungol bla katama bla. Pero patihan nyo ko, once nakatanom ka na sa ila, mabuya mo na sila, ang Ginoo niya na magbuya sila. Once na may aras la daan na sulod ng relasyon sila Ginoo, sa ilang hearts, ang gagmay pa sila, no? So, i-train na kabataan ta, samtang kaya niya, amo niyo, samtang pwede nyo pa sila i-influence, kaya kung bata ang bata mo, mapabate mo pa na mo, kaya mo bakulon, kaya paguripaton, kaya pakigan. So, samtang pwede pa, i-instill sila nga mo sila nga values siya, no? And then, pag-abot sa time na hindi mo sila kaya disiplinahon, pwede matalang na sila, pwede madula na sila, pwede madungol na sila, but mabalik na sa sila ginhalinan. Believe you me. Madamo nga salamat sa aton mga kaaksyon yung nag-upod sa aton diri every Sunday morning from 8 to 9. Make it a habit, mga palangga, no, mga kaaksyon, nga mag-upod diri sa aton yung programa every Sunday morning. Kaupod yapon sa inyo kubos nga alagad, Israel Ising Salanga. Don't forget yung magsimba sa bunga aga, banding-banding sa inyong pamilya. Inigihapon na inyo kubos nga alagad sa lubat, Konsehal Israel Ising Salanga, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,